Къамел деш ю Маршо радио. Бусалба мехкашкахь шиъ-кхоъ зуда ялор низамца чӀагӀдарна реза хилла кху деношкахь Оьрсийчоьнан юкъараллин палатан Нохчийчоьнан куьйгалхочун цӀарах адамийн бакъонаш Ӏалашъяран кхеташонан декъашхо Салтаев Мансур. Оьрсийчоьнан низамашца зударий кхийлар дихкина доллушехь, кху кепара дӀахьедар дуьххьара дац. 1999-чу шарахь ГӀалгӀайчоьнан президент хиллачу Аушев Руслана омра арахийцира шалха зударий балор магош. Оьрсийчоьнан президента Ельцин Борисан инициативаца кхин хьехам ца беш, дуьхьало йира Аушевн сацам. Ткъа ГӀалгӀайчоьнан лакхарчу кхело цхьа шо даьллачул тӀаьхьа тӀечӀагӀбира бехкам. Барт ца хилира церан. ХӀунда аьлча 1996-чу шарахь Оьрсийчоьнан бехк-зуламан кодексера ши зуда кхобучунна таӀзар деш артикл дӀаяьккхинера. Цхьацца хан мел йолу цу кепара дӀахьедар кхочура ГӀезалойчуьра, Башкортостанера, иштта кхийолчу оьрсийн регионашкара. Цигахь къийса даьхна дуккха а зударий кхийлар дехкарна бахьанаш. Ши зуда хиларна дуьхьал вац Оьрсийчоьнан политик, ЛДПР-н лидер Жириновский Владимир. Полигамин тема тӀех сов йийцар яккхархьама Оьрсийчоьнан Конституцин кхел декхаре хилира 2018-чу шарахь ши зуда доладерзор доьхкуш сацам тӀе а эцна. Зударий кхийлар къуьйсучу хенахь башхалла стенца ю аьлча, и тема цхьаммо йийцар ярца я къийсарца доьзна дац. Федералан низамо магийта оьшуш доцуш дуккха а зударий балор юкъахь лелаш дерг хилар ю башхо. 2000-чу шерийн юьххьехь Нохчийчоьнан керла бевллачу Оьрсийчоьнан турпалхоша хьулдеш дацара шайн масех хӀусамнана хилар. Йозуш йоцучу Ичкерина дуьхьал шайн байракх бохьа уьш хилчахьана, Ӏедалхоша бӀаьргаш дӀахьаббора дуккха а хӀуманна. Официалан статистикаца а догӀуш, 2002-чу шарахь 51,7% бара Нохчийчохь божарий, ткъа зударийн терахь 58,3%. Демографин проблема йолийла дацара. Йолу Оьрсийчохь 35 шаре бевлла божарий алсам бу зударел. 2014-чу шарахь Нохчийчуьрчу 1800 стагана кхочура 1014 зуда, ткъа Оьрсийчохь юккъера барамехь аьлча 1146 зуда. 2006-чу шеран дечкен баттахь ша республикан вице-премьер волчу заманчохь Кадыров Рамзана дӀахьедира демографи лакхаяккхархьама цхьана стагана масех зуда яло бакъо яла еза аьлла. Зударий божарел алсам бу, бохура цо. Амма цхьанна а кепара терахьаш ца далийра ша дуьйцург бакъдеш, я цхьаммо а ца хаийтира цуьнга оцу зударшлахь маса ю бер дан хан йолуш аьлла. 2009-чу шарахь юха а дийца доккху Кадыровс зударий кхийларх. Цул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан юкъараллин палатас юкъараллехь хетарш дан деза элира, царна хетарг зуьйш. Бакъду, информаци ца хилира, ладегӀарш хилла, юкъараллин хьажам бевзина аьлла. 2011-чу шарахь шен позици кхин тӀе а чӀагӀъеш, Кадыровс билгалдаьккхира, ша дукха чӀогӀа реза ву шалха зударий кхийларна. Шен доьзал дӀа а тесна, къайлаха юьстах кхечу зудчунна тӀеоьхучул гӀоле ду, массарна а хаа а хууш, долахь хӀусамнана хилар, элира цо. Шен зудчун сий дойуш, къайлаха цхьанхьа езар а лаьцна, цунна совгӀаташ деш, шен доьзална эшам бечул массарна а хууш, зуда долаяккхар гӀоле ду аьлла дӀахьедира Кадыровс. 17 шо хиллачу Гайлабиева Хедина, 57 шо долчу Гучиева Нужда ловзар а ца дисира шалха зударий кхийларх долчу хаттарна хьакхадаланза. Бухахь зуда йоцуш вацара 17 шо долу йоӀ маре юьгу гӀемет хӀоьттина стаг. Зударий балорх тӀаьхье-хьалхе провокацин дӀахьедарш а деш, нохчийн куьйгалхочо иракарахӀиттора массо а. Масала, 2018-чу шарахь элира Кадыровс, ЗАГСехь регистраци яр шина юкъахь тешам ца хилар ду аьлла. Цо юха а тӀечӀагӀдира, Оьрсийчохь шалха зударий балор магийта дезаш ду аьлла. Хьалхалерчу ойланца ву ша аьлла билгал а доккхуш. Социал марзанашкахула аудиош яржира хьаькамаш, чоьхьарчу гӀуллакхийн белхахоша шолгӀа хӀусамнаной балабе бохуш кхайкхамаш а беш. Республикерчу муфтиято, полисхойн урхалло бакъ ца дора и хаам шайн пурбанца баьржина хилар. Иза хабарш долийра динан урхаллин цӀарах луларчу ГӀалгӀайчохь. Республикехь дийцарш хуьлу, маса зуда ю теша Кадыровна бохуш. Эладиташ кхуьуш дерш мехкан куьйгалхочун доьзалехь бераш алсамдовларца. Кху гуьйренца юха а йоккха Ӏола-гӀажа гӀаьттина Новости агенталлан интервью лучу Москварчу муфтис Аляутдинов Ильдара Оьрсийчохь дукха зударий балор низам чӀагӀдан деза аьллачул тӀаьхьа. Цу кепарчу дӀахьедарца дуьххьара дац иза вистхуьлуш. Оьрсийчуьрчу муфтин кхеташонан муфти волчу Гайнутдинов Равилан пурбанца лелаш ву иза. Оьрсийчоьнан доьзалан кодексехь хийцамаш бан гӀертачаьрца тӀейогӀучу заманчохь дуккхаза а Ӏитталур бу пачхьалкхан бахархой. Бахархошлахь бусалба дакъа чӀагӀ мел ло, Оьрсийчоьнан йолу сегментехь и проблема юьтучех коьртаниг хир ю Оьрсийчоьнан пачхьалкхан институташкахь. Материалан автор ву Кавказ.Реалин корреспондент Саидов Тимур. Нохчийн матте гочйина Маршо радионо.